Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo, ho enkarregadu negósiu Estadus Unidus Amérika, Gemma Semunegus, lansa Manuál Dezenvolvimentu Deskrisaun Servisu no Manuál Avaliasaun Dezempeñu Ministériu Saúde. Lansamentu Manuál Dezenvolvimentu Deskrisaun Servisu no Manuál Avaliasaun Dezempeñu Ministériu Saúde ne'e hala'o iha salaun Hotel Timor, Dili, loron 19 fulan Janeiru tinan 2023. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo iha nia diskursu hateten, susesu ba manuál ne'e hetan ideia husi profisionál saúde sira ne'ebé servisu iha sentru saúde no postu saúde, atu haforsa di'ak liután dokumentu orientadór ida-ne'e, atu asegura investimentu ne'ebé governu halo, hodi kontribui ba realmente ne'ebé mak pesoál saúde halo iha komunidade nia leet. Tan ne'e, susesu ba manuál ne'ebé ohin atu lansa, ita mós hetan duni feedback ka inputs, ideias husi profisionál saúde sira ne'ebé servisu iha sentru da saúde, servisu iha postu da saúde, atu haforsa di'ak liután dokumentu orientadór ida-ne'e, hodi asegura katak investimentu ne'ebé governu halo bele kontribui ba melloramentu kualidade prestasaun saúde iha ita-nia komunidade. Hanesan ita hotu hatene, rekursus umanus sai nu'udar pilár xave ida iha prosesu konstrusaun sistema nasionál saúde ne'ebé forte, efisiente, efikás no sustentável. Ita labele hadi'a uma laran no avansa ba oin sein ita hadi'a uluk lai ita-nia instrumentu jestaun rekursus umanus iha ita-nia uma laran. Objetivu atu asegura implementasaun Planu Estratéjiku Nasionál Setór Saúde, Ministériu Saúde tenke halo esforsu lubun ida iha ámbitu dezenvolvimentu no jestaun rekursus umanus. Durante tinan 2022, dokumentus importante ne'ebé ita halo hodi haforsa áreas rekursus umanus iha setór saúde mak hanesan: Ministériu Saúde halo proposta no governu aprova revizaun ba dekretu-lei kona-ba ezersísiu profisionál da saúde. Iha fatin hanesan, enkarregadu negósiu Estadus Unidus Amérika, Gemma Semunegus hateten, instrumentu prinsipál atu transforma perspetiva forsa traballu saúde iha Timor-Leste, Estadus Unidus orgullu tebes hola parte iha prosesu ida-ne'e. Timor-Leste tenke haka'as an liután atu kria sistema saúde ne'ebé sustentável no reziliente, hodi hametin forsa traballu profisionál saúde nian. Hodi lansa instrumentu prinsipál rua ne'ebé iha poténsia atu transforma perspetiva forsa traballu saúde nian iha Timor-Leste. Ha'u-nia parabéns ba Ministériu Saúde ba susesu ida-ne'e. Estadus Unidus, liuhusi USAID, orgullu tebes hola parte iha prosesu ida-ne'e. Pandemia COVID-19 hanorin ona nasaun hotu-hotu iha mundu, inklui Estadus Unidus, katak ita presiza investe maka'as iha sistema saúde no reezamina ita-nia kapasidade atu fornese kuidadu saúde esensiál sira. Iha tempu ne'ebé Timor-Leste iha ona ligasaun ne'ebé maka'as ho rejiaun no mundu, no tanba moras sira ne'ebé infesiozu kontinua da'et no espande, ita tenke haka'as an liután atu kria sistema saúde ida ne'ebé sustentável no reziliente. Hametin forsa traballu profisionál saúde nian tenke sai hanesan sentru ba esforsu hirak-ne'e. Atu apoia Timor-Leste iha esforsu ida-ne'e, USAID nia atividade sistema sustentabilidade saúde servisu ona atu atinje, sorry, objetivu ida-ne'e ho lideransa Ministériu Saúde nian. Liuhusi esforsu ida-ne'e, ita kolabora ona atu haforsa Governasaun Saúde, Jestasaun, Forsa Traballu. Partisipa iha serimónia ne'e Vise-Ministru Saúde, Prezidente Funsaun Públiku, Diretór Saúde Munisípiu, no pesoál saúde sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.